i Petesa. E ma ou te fiafia e faatalofa atu i le paia maualuga o Samoa o lo o faafogafoga mai. E i ai le taofi o le isi lea galuega faa-Itu Agai o le faamalamalamaina o faiga faavae o le tatou Malo. Ia. I tulaga o galuega, o le a faapitoa lau tautalaga i le aso i galuega. O le itu taua o mea nei o galuega, o se faalagolagomaga lea so o se Malo, o le a le tele o tupe e maua, ae a faaletonu tagata faigaluega e oti atoa lava le atinae. O le afuaga foi lena o le taumafai o se Malo ina ia faaaoga lelei fanau. Malie. Ona o le agaga lea, e faalagolago ia le atunuu ia lava ona tagata malamalama e faatinoa galuega. O tagata e malamalama, o tagata e atamamai, o tagata e i ai le faautautaga, lava le faautauta. E manatua foi le upu e masani ai tatou, o le poto o le tagata e leai se faautauta, maumau le taimi. Ma o le o si tama'i atamai, po o le tagata e i ai sina tama'i atamai, o le tagata pito matautia lena. Small knowledge is dangerous knowledge. Aemaise lava pe a i ai ma le tulaga lea o le faamaualuga ma le fia iloa fia tagata. E matua matautia le damage e fai e le tagata lena. Yeah. I so o se atunuu la atiae, o le mea lea e ave i ai le faamuamua. E oo foi i atunuu ua maualuga le tamaoaiga, e matua toatele tagata atamamai e tatau lava ona matua mautu i ana Tulafono mo le faafaigaluegaina o tagata atamamai ma tagata e lava le faautauta ma tagata e faamaoni. Tele gaugau le au le faamaoni. E i ai le tausaga lea o le tau manatu o le 2017. Sa valaauliaina ai au ou te alu atu e fai sau tautalaga i le leadership. Sau tautalaga ia i latou ua maualuluga o latou tulaga, ia ma e fia faaali sou taofi mo latou, o le latou talosaga lea, ina ia avea ai latou e tulai mai o ni taitai o le lumanai. Aemaise afai ua ACEO, lona uiga ua pule lua, toe tasi lava sitepu avea loa ma Pule Sili. O lau fesili muamua, masalo pe maua le 30 o latou o tamaitai ma alii, ae fulisia i tamaitai. Ia ma o latou uma nei e fai faailoga uma. Sa ou fesili ia latou, lea faatoa uma mai le faiga palota. Sa outou tilotilo i le platform, lona uiga fuafuaga mamao a le HRPP. Sa outou tilotilo i fuafuaga mamao a le isi vaega lea e agaia ia le HRPP. E leai lava ma se isi o latou e tali. A ou toe fesili, e le o se mea ula le mea lea ou te fai atu ai. Lea ua tulai mai le HRPP, sa outou matamata e faasalalauga sa ou fai maia i luga o le TV. e faatatau i fuafuaga mamao a le HRPP lea ua amata faagasolo nei. E leai lava se isi, se isi ane le lima, e leai lava se isi e, e a foi, e sii le lima. O lau fesili loa lea. Lona uiga tou te le i matamata i ai i nei vaiaso e tele, sa sau ai le faamatalaga o mea o le a fai i le HRPP. Ia, e fai mai le au e leai. Sa outou palota i faapefea la ona faavae tou palota? Ia e leai se tali. Ia ona ou fai atu loa lea ia i latou uma lea, o outou o lea ua numera lua, e oo nei i le faaiuga o lenei tausaga ua outou avea outou ma Faatonu filifilia. Ae o lau vaai atu ia outou, kou te le i taitai, kou te faavalevalea uma. Ae fai faailoga. O le uiga o lau faamatalaga, e i ai e fai faailoga. A o le matua idiots lava. E le lava le faautauta. O lea la e amata atu ai i lau faamatalaga. O isi e fai faailoga. Ae o le mea moni lava, o le matua gaoi lava. I le taimi e amata ai ia o le faigaluega, o isi e ulugalii, aooga lelei. Omai loa la ea o sue se se a foi se fanua e faatau, fai se la fale. A lea le lata mai le fale o le latou aiga i le lotoa-nuu. O po o tua foi i Falefa, e te usu mai ai lava i ina. O atunuu la i fafo, e 2 itula o e usu mai i le mea la e te nofo ai, ae te sau la i auala tele vavave foi. Foi nei e matua saosaoa le alu a taavale. Afai e te nofo i Lepa, e mafai lava ona e nofo i tua ma e usu mai i ma tau vaavaai si nou fanua i inei. Nai lo lou sau o lea faatoa e amata e alu fai le loan tele. Fai ma le loan o lou toalua, mai fai le fogafalelua, se i fai foi sina fogafale tasi. A o le fai lava nei o le fogafalelua, ae le talafeagai ma le totogi. Na uma lea o lena, faatau la taavale e lua, ese le taavale a le fafine, ese le taavale a le tamaloa. Ua alu i le sitaili foi lele faigata maua lea faatoa foi mai fafo ma faailoga. Ia lea foi ua toalua le ma fanau. Ia e le lelei lagalale foi vaega lea na matou o lea ua feoai i taavale. Le tulaga lena o lea e tele ai le faafitauli. Ia aemaise loa la oo loa i le taimi o faalavelave tapa mai matua. E moomia se tou tai 3,000 a le fanau. Ia, a o lea toe ua toeitiiti alu uma le totogi i le totogiina o nogatupe nei ua fai. Ia o le mea la e iu i ai, o le tagovale loa. Aemaise mo se faataitaiga a faapea o se leoleo. Ia, malie lava. Ia o lea e faalagolago uma atu le justice system. Faalagolago uma atu Samoa i lou amiotonu. A o oe la o le leoleo lea ua sau lou totogi alu uma i i, o le a le mea e tupu? O le alu atu lava o lea bribe oe tago e foi faasese le faamatalaga. Faasese le faamatalaga. Ia malo a o lau tupe lea e 1,000 lea. E tupu lava mea faapena. Mea foi la lena e taua ai le talatalanoaga lea. O mea nei o le taimi sa faatoa ou foi mai ai, ona ou feiloai atu lea i le Taitaifono. O le Taitaifono o le taimi lena o si toeaina foi lea o Atoa. Atoa o ia la le Taitaifono o le Failautusi, si loomatua Suia. O le matua galue lelei o le loomatua lena Suia. la e soifua e oo mai i le taimi lenei. O le